It noarden fan Nederlân hat hjoed de earste echte fakânsjedei en dat betsjut topdrokte by ûnder oare de campings. Ek op de Kuilaard yn Koudum stiene de caravans, campers en vouweinen yn 'e rige foar in moai plakje op it terrein. We zouden normaal gesproken naar Spanje gaan, hadden we gereserveerd. Door omstandigheden hebben we dit omgezet en we hebben er geen seconde spijt van. Ik denk dat we heel veel plezier gaan hier gaan bekrijgen. Het is hartstikke mooi weer. Ja, het is helemaal toppie. Ja, het is prachtig. Mijn ouders zijn 30 jaar geleden ongeveer begonnen met een camping in de Woude, Camping Het Wiid. En die zeiden vanochtend ook van ja, het is in 30 jaar nog niet zo mooi geweest. We hebben gewoon sinds hemelvaart hebben we gewoon al deze temperaturen en zoveel zonuren. Ja, en dan komt ons kampeerproduct hier in Nederland gewoon fantastisch uit de verf. Wie houdt nou rekening mee dat je 3 maanden daadwerkelijk zo'n stralend weer hebt? Dat is onvoorstelbaar. Ja. En dan is het natuurlijk, kijk, als dit weer in Nederland is, hoeven wij niet naar Spanje toe. De files op de diken in Friesland voelen bot taaierd, maar op het terrein zelf stie op een bepaald stuit toch zo'n aardige mini-file. Ja, we hadden net, ja, er waren er 2 of 3 voor ons, dus we konden, ja, met een kwartiertje waren we binnen op de plek, dus goed geregeld. Vrienden van ons die komen er ook aan en ik vind al dat ze lang wegblijven, dus die staan waarschijnlijk in de file. In de rij, ja. U sluit achteraan in de file? Ja, dat klopt. Lekker druk? Ja, die had ik wel verwacht. Ja, met dit weer? Ja. Nee, ik heb ook tijd zat. Ja, iedereen die bedenkt nu van Italië is te warm, we gaan gewoon lekker naar Friesland. Ja, en dan is het soms even een beetje druk op de receptie. We zetten wel wat extra zeilen bij. Maar ja, soms dan sta je even in de wacht, maar we zorgen altijd voor dat het een plek is. Dus het komt altijd goed. Alleen die tent opzetten in deze warmte? Voel jij geroepen? Nee dus. We gaan het proberen en als het te warm wordt dan rustig aan en een flesje bier erbij, dan komt het helemaal goed.